Good day, guys! Magluluto kita hin utan nga inisdaan. Damo it utan. May-ada kita ginpakuladkad an tubig, katapos sibuyas, kamatis, luya, ato na gintiros ngan an iba. Okay, ibubutang na naton an pagkaladkaray na han tubig para gumuwas an iya aroma, an hamot, ngan ginpangutsan ta liwat an iba nga mga utanon, an hantak, Baguio beans, an ganas, ngan han patola, ngan may-ada gihapon hini kamalunggay, ngan hin pechay. Ginparutan ta na an patola nga gutiay, ngan an pechay gintiros, ngan an kamalunggay liwat. Adi na. So, pagkatapos, an limonsito liwat, nagbutang kita kay para maaslumay. Okay, ginhugasan naton an isda, urhion naton an isda kay bangin malaga. So, adi na, ginhugasan an isda nga gin-abrihan. Okay na, nakaladkad na. Ngan adi, ibutang na an aton utan nga damo. Alright. Ngan pagkatapos, tatakloban ta la anay. Tapos iandam na an isda ngan limonsito. Ibutang ta na an isda. Katapos, ibubutang liwat naton an limonsito pagpaaslom ngan titimplahan ngan adi na. Okay na. Ngan mangangaon na kita. Let's eat. Pangaon na.